Evet arkadaşlar, bugünkü sargı BMW F10'lar. Bu F10'larda da şöyle bir hadise oluşuyor. Bunun içinde çift sargı var. Bunları içinde sargıyı döndüren bir de şerit var. O şerit özelliğini yitiriyor. Dönerken de sargıyı içeriden bu şekilde parçalıyor. Kendini döndüremiyor. Bu şekilde sargıyı parçalıyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız? İçindeki bu flex'i değiştireceğim. Sonra şeritleri değiştireceğim. Ondan sonraki olay düzelecek. Bunlarda da kronik sorun mu? Şu gördüğünüz film, şeffaf olan film kendini döndüremiyor. Döndüremediği için de bu sefer sargıyı da çeviremediği için bu sefer bu şekilde paramparça yapabiliyor. BMW'lerde kronik sorun mu? F10'lar, E46'lar, E90'lar, bunlarda bu sorun yaşanabiliyor. İyi günler.